Para mi hermosa madre, la bendición más grande que Dios me ha mandado del mismo cielo. Fuiste elegida, madre mía, con tanta certeza para estar junto a mí. Desde el primer momento que latía mi corazón dentro de ti, y cuando era formado en tus entrañas, me demostrabas que me amabas. Transcurrido el tiempo, me tomaste entre tus brazos. Sentí el calor de tus manos, de tus besos, de tus caricias. Y por primera vez, escuché las dulces notas de tu voz. Me enseñaste a dar mis primeros pasos. Cuando caía, con gran preocupación me levantabas. Me enseñaste tantas cosas, entre ellas, a decir mis primeras palabras: mamá. De niño y de joven, me instruiste, me enseñaste, me corregiste, me cubriste, me alimentaste, aun cuando no lo entendía, y con tanto amor nos decías: hijos, denle gracias a Dios. Miraba cómo era la última que te sentabas a la mesa junto a tus hijos. Nunca se me olvidará que para ti nosotros siempre fuimos primero en todas las cosas. Ahora, en mi etapa adulta, te veo y me acuerdo de todos esos momentos especiales que vivimos juntos. Muchas veces reímos, ¿te acuerdas, madre? Pero en otras, también juntos tú y yo lloramos. En el silencio, siempre me demostraste tu poder, tus fuerzas, tu alma guerrera, para luchar y afrontar cualquier situación adversa. Ahora te veo, como tu carita hermosa ha cambiado. Tu cabello negro se ha ido, tus fuerzas han menguado físicamente, pero hay algo intacto todavía en ti que no ha cambiado, y eso es la esencia del Espíritu de Dios en tu vida. Hubo madrecitas que ya no están con los suyos, que se han ido y han partido de este mundo a ese viaje sin retorno, al más allá. Y muchos quisieran devolver y recuperar el tiempo perdido para volver a reír, abrazar, besar y oír de sus consejos. Ya no es posible. Por eso hoy le doy gracias a Dios, porque todavía te tengo y nunca me cansaré de cuidarte, de amarte y de decirte tantas cosas bonitas que endulcen tus oídos y tu corazón. Madre mía, todos los días el mirarte y verte sonreír será para mí mi más grande tesoro, porque siempre has sido mi ángel, mi ejemplo, mi luz, mi amiga, mi hermosa madre. ¡Feliz día a todas las mamás del mundo!